A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo, mv douc hnoi hnangv deix nor yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo gorngv taux deix ndau waac siepv fai gaanv, gaanv siepv nyei jauv oc. Dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux goiv oc, goiv yienc, goiv eix fai goiv hnyouv, goiv jauv wuov. Janx-Kaeqv heuc gaaix, gaaix se benx goiv wuov joux waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, mbuo maanc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Maaih Yesu, maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu, maaih baengh orn nyei maengc. Maaih Yesu, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, daaih njoux zuiz-mienh, daaih sienx Yesu, maaih Ziouv maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu, maaih zuqc Ziouv dingc zuiz. Maaih Yesu, maaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic mbuo sienx Yesu, cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daaih bun mbuo duqv ziangh. Weic mbuo sienx Yesu, cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maaih duqv siang ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maaih maaih zien baengh orn. Maaih sienx Ziouv maaih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, daaih njoux zuiz-mienh, daaih sienx Yesu, maaih Ziouv maaih nyungc-nyungc. Maaih sienx Ziouv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih sienx Ziouv gengh zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic maaih sienx Yesu, cingx maaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, haih taux sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn, haih taux heuc Ziouv wuov dauh duqv njoux. Weic mbuo longc hnyouv sienx, mbuo longc zuiz nyiemc Yesu zoux Ziouv. Weic mbuo sienx Yesu, cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux gaanv siepv fai oix zuqc gaanv ziangh hoc nyei jauv-louc. Mbuo betv nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz gaanv, mbuo oix bun mienh tengx mbuo gaanv ziangh hoc, oix bun mienh tengx mbuo gaanv gong, oix bun mienh tengx mbuo gaanv jauv, Oix bun mienh tengx jienv mbuo gaanv taux hingh mbuo nyei ziex nyungc sic nyei, mbuo haih beqv mienh tengx jienv mbuo, jienv jienv tengx mbuo zoux, gaanv jienv wuov nyungc. Hiuv gorngv meih mbuo haiz hnangv deix nor fai hnangv yie nyei fai orqc, yie ganh haiz ziangh hoc se siepv haic nyei. Ziex nzunc ziangh hoc jiex jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh haiz caangv jienv mingh mv baac haiz za'gengh haiz siepv nyei. Yietc hnoi za'gengh haiz nangv nyei, se gorngv mbuo jiez sin aanx deix nor mbuo gengh haiz mv duqv zoux haaix nyungc. Aav dangh buatc lungh aanx aqv. Nyanc baac lungh aanx siou sung mingh, mv gaengh duqv mbienv haaix nyungc camv, mv baac buatc aengx hmuangx aqv. Gengh buatc ziex nzunc haiz jangx tiux yaac tiux mv hingh, gaanv yaac gaanv mv hingh, buatc ziangh hoc za'gengh se siepv gau gengh mv zuov. Yietc dangh hnangv yietc hnoi hmuangx mi'aqv. Yietc dangh aengx yietc hlaax nyieqc, yietc dangh aav dangh aengx taux yietc hnyangx mi'aqv. Gengh haiz siepv haic nyei. Se gorngv mbuo ngaih fai mbuo dueiv ndaauv, mbuo zoux sic maiv huaang, zoux sic mv hiuv duqv gaanv, fai mbuo mv hiuv duqv nzauh nor, ziex nzunc mbuo gaanv maiv hingh ziangh hoc. Weic zuqc mbuo zoux se dongh waac zaih maanz jiex ndaangc mingh wuov, weic zuqc ziangh hoc ninh siepv. Se gorngv mbuo zoux sic mbuo mv caux se mv gaanv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc sic dongh waac mbuo gaanv maiv zaaic, gaanv maiv hingh, zoux maiv hingh nyei wuov. Lungh ndiev goiv yienc siepv, mienh haih goiv yienc. Mbuo nyei sin-hlen nyei mienh fai ga'naaiv yietc zungv haih goiv yienc. Mbuo lauh mv lauh mbuo buatc maaih ziex nyungc siang-ga'naaiv cuotv daaih. Lauh mv lauh mbuo buatc fu'jueiv faix nyei hlo daaih aqv. Mbuo buatc fu'jueiv hlo, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo yaac gengh gox aqv. Ga'naaiv-zuangx biopv njiec ndau mingh, se gorngv maaih mbiungc, i buo hnoi buatc ninh yaac gu'nyaah buatc ninh cuotv mbiaangx gu'nguaaic daaih. Za'gengh siepv nyei orqc. Ndau wuov aengx maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo buatc biauv fai lai fai nduqc dangh hnangv, ziouc buatc ninh hlo daaih aqv. Mv lauh hnangv, hnamv jienv aengx zuov dangh hnangv. Dangh ziangh hoc jiex mingh za'gengh gox gaeqv nyanc yaac mv kuv aqv. Sic cuotv daaih maaih ziex nyungc siepv, mbuo zungv siangx hnamv taux, mbuo zungv siangx mv hnamv gorngv ninh haih hnangv naaic. Maaih deix se benx longx nyei jauv, maaih deix se benx waaic nyei jauv, heiv nyei jauv, orqv nyei jauv, dongh wuov haih haeqv duqv zuqc mbuo nyei wuov. Mbuo hiuv duqv gorngv ziex nzunc dongh wuov, se gorngv mbuo mv gaengh duqv mbenc hnyouv fai mbuo mv gaengh hnamv taux nyei ziangh hoc cuotv daaih nor, mbuo nyei hnyouv za'gengh liemh zeih waaic, liemh zeih zuqc haeqv kouv aqv. Mv baac se gorngv haaix nyungc sic yaac baac manc-manc zoux, manc-manc benx, mbuo zungv corc haih kouv nyei. Mv baac se mbuo duqv mbenc dangh hnyouv, mbuo hiuv ndaangc mienh nor, mbuo haiz maiv nangc kouv. Mv baac se gorngv mbuo maiv hiuv nyei nor, za'gengh zoux mv daaih, mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh zorc mv haih longx daaih nyei wuov nyungc wuov. Za'gengh siepv nyei orqc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc gaax, ih hnoi ziex nzunc maaih deix mbuo hnamv jienv mbuo oix zoux nyungc gong, mv baac se gorngv maaih doic daaih caux mbuo zueiz jienv gorngv waac, mbuo caux ninh gorngv dangh waac hnangv. Ziangh hoc jiex mi'aqv, mv duqv zoux haaix nyungc. Se gorngv hnangv mbuo sieqv dorn nyei mienh mbuo zouv lai-hnaangx gauh yaac fatv siepv. Lungh ndorm meih mv gaanv nyanc nziouv deix, dangh nyanc aanx nor, nyanc baac aanx siou zungv maiv gaengh sung benx hnangv, aengx zuqc aengx mbienv lungh aanx maiv donx. Se gorngv lungh aanx meih mv nyanc doix ziangh hoc, meih mv jaa-ndaangc mbienv nziouv nyei, mbenc nziouv nyei nor, meih zuov lungh aanx se daaih lorz nor, nyanc lungh maanz. Nyanc baac lungh maanz meih siou sung, meih zuqc aengx mbienv waac lungh hmuangx wuov donx, nyanc lungh muonz aqv. Hnangv naaiv ziangh hoc ninh za'gengh gaanv jienv siepv nyei. Hnangv naaic meih oix zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc jangx jienv oix zuqc gaanv zoux. Meih oix zoux gong, meih zuqc gaanv jiez sin mingh zoux. Meih hnamv jienv meih oix jiez sin nor mingh zoux haaix nyungc, meih dingc ziangx ziangh hoc funx ziangx nor meih gaanv nyei mingh. Meih hnamv jienv zuov dangh. Mbuo mienh gorngv ziangh hoc se mv zuov mienh. Mbuo mv haih ciev jienv mba'hnoi. Hnangv naaic nor ziangh hoc ninh gengh siepv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo haiz maaih haaix nyungc dongh mbuo funx jienv benx longx nyei jauv, mv baac mbuo mv gaengh duqv zoux. Mbuo funx jienv naaiv se longx haic nyei waac mbuo oix gorngv mbuox mienh, mv baac mbuo mv gaengh duqv gorngv. Se gorngv benx ndau waac ciouv nyei sic, benx waaic nyei jauv nor, mbuo mv gaanv mbuox yaac mv benx haaix nyungc, se ninh donx dangh yaac donx dangh duqv nyei. Mv baac se gorngv benx longx nyei jauv, benx kuv waac, benx kuv sic, meih oix gorngv meih zuqc gaanv gorngv. Se gorngv meih mv gaanv gorngv, ninh zoux maiv hingh. Hnangv nor nor ziangh hoc ninh jiex jienv mingh. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo dingc ziangx ziangh hoc mbuo mangc jienv biaux maah, buatc ziangh hoc ninh gengh tiuv jienv mingh, tiuv jienv mingh, aav dangh ninh gengh mingh taux ninh nyei ziangh hoc mi'aqv. Liuz nor mbuo ziang naaic haiz zunc yaac zunc mv zaaic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc siepv. Ging-Sou njaaux mbuo oix zoux haaix nyungc nyei mbuo oix zuqc gaanv zoux. Siepv gaanv duqv hingh ziangh hoc. Ziex nzunc mbuo oix zoux nyei zungv haiz mv maaih qangx zoux, mv baac gorngv oix zuqc zoux, weic zuqc oix zuqc caangv ziangh hoc, oix zuqc caux ziangh hoc caangv jienv, gaanv jienv mingh. Hnangv nor nor mbuo se daaih haih zoux duqv hingh deix fai zoux duqv camv nyungc gong deix. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo yietc hnoi, yiem jiex yietc hnoi zuov baac mi'aqv, mv duqv haaix nyungc. Weic zuqc meih zueiz jienv gorngv duqv waac, meih nziaauc duqv daaih, ziangh hoc ninh jiex jienv mingh mi'aqv. Aanx gong meih zuov guangc, fai hnoi nyei gong meih zuov mv duqv mi'aqv, baeqc baeqc guangc ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo gaanv jienv siepv deix, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo mv dungx ngaih, mv dungx dueiv ndaauv. Yiem haaix mbuo zuqc mangc ziangh hoc. Yiem haaix mbuo yaac zuqc hiuv ziangh hoc zunc jienv mbuo nyei gu'kuotv fai tiux mingh, fai mbuo nyei ziangh hoc tiux mingh wuov ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc zoux taux hingh oc. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo za'gengh yietc hnoi naaic mbuo haiz mv duqv haaix nyungc lungh hmuangx mi'aqv. Daaih yietc hnyangx haaix jangx mv gaengh duqv zoux haaix nyungc, buatc aengx dorngh hnyangx mi'aqv. Mbuo nyei ziangh hoc za'gengh mv zuov mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo maanc aengx daaih gorngv oc. Ziouv, meih nduqc dauh, meih za'gengh hnamv yie haic, hnamv haic, zanc-zanc hnamv yie. Ziouv ganh nyei hnyouv nitv fatv jienv yiem yie nyei maengc, weic korv-lienh yie aengx nzauh baac taux nyei maengc. Koi wuom jangx ndau ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv funx yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh, haih sou wuonv yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih yie joux-joux waac-njaaux, fiev yiem wuov Ging-Sou, daaih weic meih yie laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Weic ndongc haaix laih hlopv, Ziouv aac, meih haih tengx saa ceng, aengx jiez sin daaih maiv qaqv haih lamh jienv mingh. Koi wuom jangx ndau ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv funx yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh, haih sou wuonv, kaux wuonv yiem meih nza'hmien. Laengz zingh meih yie joux-joux waac-njaaux, fiev yiem wuov Ging-Sou, daaih weic meih yie laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Weic ndongc haaix laih hlopv, Ziouv aac, meih haih tengx saa ceng, aengx jiez sin daaih maiv qaqv haih lamh jienv mingh. Koi wuom jangx ndau ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv funx yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh, haih sou wuonv yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux oix zuqc gaanv siepv nyei jauv. Mbuo hiuv duqv ziangh hoc se gorngv ninh za'gengh siepv haic nyei nor, meih maaih haaix nyungc dongh meih corc maiv gaengh duqv zoux, fai maaih haaix nyungc kuv waac dongh meih maiv gaengh duqv gorngv, fai aengx maaih haaix nyungc kuv gong dongh mbuo maiv gaengh duqv zoux. Se gorngv mbuo corc maiv gaengh duqv gorngv, maiv gaengh duqv zoux, mbuo zuqc gaanv siepv oc. Mv zeiz naaic nzauh heix ziangh hoc ninh jiex mingh nor, mbuo ziouc naaic haih zoux mv hingh aqv, bun ninh zaih maanz, bun ninh jiex guaan mingh nor, mbuo aqc duqv zorqv mv nzuonx daaih nyei, hnamv yaac hnamv mv nzuonx daaih nyei. Se gorngv meih maaih haaix nyungc kuv waac oix caux meih nyei nziaauc doic, caux meih hmuangv doic, caux meih domh mienh diex maac, caux meih nyei fu'jueiv, fai caux mbuo juangc laangz nyei mienh, mbuo haiz oix caux ninh gorngv, gunv siepv deix gorngv, mv dungx zuov, mv dungx ngaih, mv dungx hnamv gorngv ninh hnoi-hnoi yiem biauv nyei fai mbuo mv mingh haaix, dangh zaih dangh yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo hnangv nor hnamv nor haih zoux bun mbuo ngaih jienv zoux, mbuo mv gaanv. Fai maaih nyungc baav jauv za'gengh zoux liuz tengx duqv zuqc mienh, mbuo zuqc gaanv zoux. Mbuo mv dungx hnamv gorngv donx dangh yaac mv benx haaix nyungc, bun mienh zuov dangh fai mbuo ganh zuov dangh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo dorh ga'naaiv oix mingh buov ziec bun Ziouv, mv baac mbuo jangx duqv mbuo caux mbuo nyei gorx-muoc, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei nziaauc doic haaix dauh, dongh mbuo corc maaih jauv zoux maiv gaengh sung wuov heuc mbuo gaanv jienv nzuonx mingh caux ninh gorngv sung zoux sung mingh cingx daaih manc-manc dorh ga'naaiv daaih buov ziec. Bun cing gorngv mbuo maaih ziangh hoc maaih mienh zoux dorngc bun mbuo, mbuo oix zuqc guangc mienh nyei dorngc, guangc mienh nyei zuiz, mbuo oix zuqc gaanv jienv guangc, mv dungx zuov. Mv dungx zuov jienv mienh daaih tov mbuo, fai mv dungx zuov jienv mienh daaih nyiemc bun mbuo, mv dungx zuov jienv mienh oix zuqc hlorpv jienv jai bouh jienv diuv daaih tov mbuo. Mbuo ganh laengz guangc aqv. Jangx zuqc liemh zeih mbuo ganh gorngv mbuox Tin-Hungh wuov zanc gorngv mbuo oix guangc. Liuz mbuo se gorngv naaic norm ziangh hoc meih liemh zeih gorngv liuz, Saadaan ninh yaac liemh zeih haaix jangx mbuo zorqv ninh ga'naaiv mborqv waaic mborqv mbaang meih, ninh ziouc liemh zeih mv maaih dorngx bingx jienv haih zoux bun mbuo ndau waac zoux mv benx nyei sic mi'aqv. Se gorngv meih maaih hnyouv im nyei caux ganh dauh mienh, meih oix mingh tov, meih haiz ziqc zuiz ninh, doix mv jiex ninh, oix zoux meih yaac oix zuqc gaanv zoux aqv. Mv dungx zuov oc. Meih hnamv jienv meih oix zoux nyungc kuv lai bun meih nyei hmuangv doic nyanc. Se gorngv meih hnangv naaiv hnamv, meih gaanv zoux. Se gorngv meih mv gaanv zoux, aav dangh buangh zuqc ninh mbuo mv zuov nyanc meih nyei lai. Meih zoux daaih ndongc haaix kuv yaac mv maaih mueiz. Hnangv maaih deix fu'jueiv ninh mbuo cuotv wuov naaiv mingh zoux gong, fai ninh mbuo ganh yiem wuov naaiv dorng jaa, caux jienv mienh yiem, hnangv i hmuangv nor yiem lauh mv baac hnaangx yaac mv mbenc, haaix nyungc yaac mv duqv zoux tong. Se gorngv domh mienh yiem nyei ziangh hoc, domh mienh corc nyanc duqv nziaauc duqv jorm, nyanc duqv kuv nyei ziangh hoc, meih mv zoux, meih mv mbenc deix sic, meih hnamv jienv zuov, hnamv jienv ngaih. Meih zuov taux domh mienh nyanc mv kuv, zuov taux domh mienh nziaauc mv jorm, meih mbenc daaih, ninh mbuo yaac za'gengh mangc hnangv haih zoux haih nyanc mv kuv yaac mv maaih qaqv. Fai mbuo zuov dangh ngaih dangh lauh deix, maaih dauh domh mienh, maaih maengx domh mienh zungv caux mbuo yiem aqv nor, meih mbenc duqv ndongc haaix kuv ndongc haaix jorm, domh mienh yaac mv nzoih aqv. Mienh muoz aac, maaih ziex nyungc dongh za'gengh mbuo zuqc gaanv jienv siepv. Ih zanc meih haih yangh jauv, meih haih zoux gong, zoux aqv, mv dungx ngaih, mv dungx zuov ziangh hoc. Se gorngv meih zuov taux meih nyei zaux mv haih dongz, zuov taux meih nyei nqorngv-famv jangx haaix nyungc yaac mv duqv, m'zing yaac zieqv mv zien, m'zing huaa nzengc. Naaiv norm ziangh hoc meih oix zoux, meih qaqv mv maaih. Meih oix mingh, meih yaac haih mingh, oix mangc, meih yaac haih mangc. Taux norm ziangh hoc mbuo haiz zaih maanz mi'aqv. Ziex dauh mienh gorngv hiuv duqv Ziouv zaih haic, mv haih zoux Ziouv nyei gong, fai hngongx haic, mv haih zoux Ziouv nyei gong, haih nyei lorqc. Maaih ziex nyungc gong dongh bun mbuo zoux nyei. Maaih ziex nyungc gong dongh wuov zungv zuqc caangv mv baac mienh nqemh mv zoux yaac maaih nyei. Mv baac zoux Ziouv nyei gong gunv a'hneiv nyei caangv jienv zoux. Weic zuqc naaiv nyungc gong se mv zeiz mbuo zanc-zanc maaih ziangh hoc zoux. Weic zuqc mbuo nyei seix mbuo mv hiuv mbuo ziangh taux haaix norm hoc, mbuo nyei hnyangx-jeiv haih ndongc haaix nyei ndaauv, ndongc haaix nyei nangv. Mbuo hnyangx-jeiv ziangh duqv lauh se duqv zoux lauh deix, duqv siou camv deix. Mv baac se gorngv hnyangx-jeiv nangv, mbuo yaac mv haih siou duqv mbuo ziex. Mbuo ziouc haih guangc jienv mv bung nyei gong-bou mingh nyei. Mienh muoz-doic, Ziouv gorngv mbuox mbuo, meih mbuo oix zoux nyei haaix nyungc, meih mbuo longc nyei ziangh hoc, meih mbuo yiem naaiv seix zeiv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv ih zanc nyei lungh ndiev za'gengh orqv haic, maaih ziex nyungc sic oix cuotv daaih. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo oix zoux nyei kuv gong, gaanv zoux. Meih mbuo oix gorngv nyei kuv waac mbuo gaanv gorngv. Mv dungx zuov taux ziangh hoc maaih dauh bueix jienv muangx haiz, muangx hiuv, muangx zien, fai zuov jienv ninh maiv haih gorngv, maiv haih dau, maiv haih mangc mbuo. Naaiv norm ziangh hoc se zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Meih ganh hnamv mangc gaax, meih ganh nyei hnyouv maaih haaix nyungc dongh meih haiz siou jienv, dongh mbuo mv guangc bun mienh nyei. Naaiv maaih deix mienh yaac mv hiuv duqv lorqc. Mbuo ganh oix zuqc liepc dingc hnyouv, mbuo ganh jiex hnyouv daaih guangc, mbuo se daaih haih guangc duqv. Se gorngv meih mv liepc dingc hnyouv fai meih mv jiex hnyouv, meih mv haih guangc. Mienh hiuv yaac maaih, mv hiuv yaac maaih. Mbuo guangc, mbuo duqv bungx nqoi, weic zuqc Ziouv maiv oix bun mbuo siou jienv deix jauv. Se gorngv guangc mienh nyei dorngc fai guangc dongh maiv horpc nyei jauv, naaiv nor oix zuqc gaanv jienv guangc aqv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih njaaux mbuo, se gorngv zoux kuv sic nyei jauv mbuo zuqc hnangv domh mienh nor. Mv baac se gorngv zoux zuiz nyei jauv mbuo zuqc hnangv fu'jueiv nor hngongx nyei, maiv haih zoux, zoux yaac zoux mv duqv henv wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc hnangv nor ginv jienv benx, mbuo se daaih benx nyungc mienh. Liuz mangc gaax mbuo maaih deix i hmuangv nziex maaih dorngx fih nzaeng, maaih dorngx zoux mbuo mbuo mv horpc doic mv horpc jaax. Mbuo haiz oix tov yaac haiz nyapv ziex nzunc nzuih nyei haiz gorngv cuotv. Oix caux mienh gorngv longx yaac haiz duqv jiez gorn fai maaih ziangh hoc mbuo haiz oix guangc bun mienh yaac zuov gau buatc mienh yaac mv daaih lorz mbuo, zoux mbuo mbuo ziang naaic i bung mv maaih ndau waac mbuo da'goih nyei waac liuz zoux bun mbuo yietc laanh yietc norm hmien lorqc. Fu'jueiv fih hnangv nyei, maaih deix ziangh hoc domh mienh ziangh seix mbuo yaac mv mangc, mbuo yaac mv goux. Mv baac aav dangh domh mienh muotv seix mingh mbuo zueiz jienv nyiemv, zueiz jienv korv-lienh haic, zueiz jienv mbuo ganh hnamv nzuonx, zinh ndaangc yie mv dungx hnangv naaiv zoux nzengc. Zinh ndaangc duqv yie mangc deix nyei domh mienh, zinh ndaangc duqv yie bun deix lai, bun deix biouv, fai lorz yiemc lui-houx daaih, fai mangc deix, dorh mingh lorz deix ndie-sai, fai duqv yie corc yiem domh mienh nyei sin-hlen, haih tengx domh mienh zoux deix naaiv zoux deix wuov. Naaiv norm ziangh hoc mv zuqc nyiemv aqv, weic zuqc zoux mv cuotv haaix nyungc. Ninh jiex mi'aqv, zaih maanz mi'aqv, mbuo mienh gorngv jiex guaan mi'aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih yiem naaic nyiemv, ninh yaac mv haih jiez sin daaih caux meih gorngv waac, ninh mv haih jiez sin daaih caux meih nzaeng, ninh mv haih jiez sin daaih hemx haaix nyungc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv oc. Mbuo zuqc siepv nyei zoux longx nyei bung ndau. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux se weic ninh nyei en liuz, aengx bun mbuo zoux kuv sic dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau Ziouv mbenc ziangx heuc mbuo zoux wuov deix kuv sic. Mbuo zuqc zoux naaiv hnangv naaic nor, mbuo zuqc gaanv jienv zoux, gaanv jienv muangx. Ging-Sou heuc mbuo gaanv jienv zoux nyungc se heuc mbuo gaanv siepv nyei muangx, mv baac mv dungx hoqc qiex jiez siepv. Gaanv jienv muangx ndaangc, mv dungx gaengh gorngv ndaangc. Naaiv mbuo yaac zuqc gaanv. Aengx gaanv jienv dongz buoz-zaux mingh lorz mienh sienx kaux yie benx yie nyei sai-gorx. Zuqc gaanv jienv mingh gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx bun mienh muangx. Naaiv se mbuo zuqc gaanv nyei jauv. Mbuo horpc zuqc cuotv mingh aqv, mv dungx hnamv, mv dungx kungx zueiz jienv baaux nzung. Haaix nyungc nzung yaac haih baaux nyei. Baaux daaih gorngv duqv hnangv nyei, baaux duqv haih, baaux duqv liouc, mv baac mv maaih yietc nyungc dongh mbuo dongh buoz zoux, fai mv maaih nyungc mbuo za'gengh oix nyiemc zien nyei za'gengh zoux cuotv daaih. Mbuo kungx baaux nzung yaac zoux mv cuotv nyungc. Mbuo oix zuqc dongz buoz nyungc baav gong mbuo mv haih ngaih. Se gorngv mbuo ngaih liuz nyungc baav jauv, nyungc baav sic za'gengh zorqv mv nzuonx daaih nyei. Mbuo aengx oix bun ninh daaux nqaang, ninh haih daaux nqaang mbuo ziangh hoc hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv, camv jienv mingh hnangv, ninh mv haih zoqc jienv daaih. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, ih zanc meih maaih qangx, meih oix tengx mienh daux gaux, oix weic haaix dauh daux gaux, meih gunv jiez gorn longc nzengc hnyouv tengx ninh mbuo daux gaux. Se gorngv meih oix jiez gorn gan Tin-Hungh, meih oix zuqc longc hnyouv nyei gaanv guangc dongh ih zanc meih haiz oix nyei ga'naaiv, mv baac benx nyau jienv meih nyei ga'naaiv, zoux bun meih maiv haih maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong. Mv deix mbuo yaac zuqc gaanv guangc, guangc mv horpc nyei jauv, aengx nyau jienv zien nyei leiz, liuz bun mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Naaiv se Ziouv heuc mbuo zoux nyei jauv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yaac tipv qaqv bun meih mbuo mangc gaax haaix nyungc horpc zuqc gaanv jienv zoux, mbuo mv dungx bungx lorz oc, mbuo gaanv siepv deix. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh jiex daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv-ceng zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.